Pak Jali. Nih wartawan nih, wartawan. Saya wartawan, maksud hati mau interview. Saya Mimin Suciana, apa aja yang mau ditanya? Umurnya berapa dan juga tinggal di mana? Umur saya 17, saya tinggal di Kemanggisan. Hobinya hobi apa? Hobi saya ngerujak. Rujaknya rujak apa? Rujak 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 bebek. Empok Uci, kalau bangun pukul berapa? Bangun beduk subuh, subuh saya tidur lagi. Ngantuk itu Maya. Emang begitu. Kerja nih, kerja, bantuin suami cuci piring. Pak. Pak RT noong. Pak Jali. Neng. Didi. Wartawan, maksud hati mau interview. Saya Mimin Suciana, apa aja yang mau ditanya Pak Jali? Umurnya berapa? Bapak Jali. Dan juga tinggal di mana? Umur saya 17, saya tinggal di Kemanggisan. Hobinya hobi apa? Hobi saya ngerujak. Rujaknya rujak apa? Rujak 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 bebek. Empok Uci, kalau bangun pukul berapa? Bangun beduk subuh, pukul 7 saya tidur lagi. Malam amat nih, nggak boleh. Jam 7 aja kerja, cuci piring. Boleh, yang baju. penting cakep. Buat Haji Ali. pengantin, RT noong. Bapak Haji Ali. Saya wartawan, hati mau interview. Saya Mimin Suciana, apa aja yang mau ditanya? Umurnya berapa dan juga tinggal di mana? Umur saya 17, saya tinggal di Rawabongkot. Hobinya hobi apa? Hobi saya ngerujak. Rujaknya rujak apa? Rujak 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 bebek. Mbak Uci, kalau bangun pukul berapa? Bangun beduk subuh, pukul 7 saya tidur lagi. Ah, iyalah, nggak jadi dah jadi bini dah. Pulang dah. Pulang Enakan sono. begini duwe. Kasih Pak Jali. Pak Jali luar biasa. Wartawan.